«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Освобождение. Иреккә сығарыу. Освобождение. Политика. Сәйәсмәнде иреккә сығарыу. Освобождение. Политика. Сәйәсмәнде иреккә сығарыу. Несколько общественных деятелей из Башкирии выступили за освобождение политика Алексея Навального. Башҡортостандың бер нисә йәмғиәт эшмәкәре сәйәсмән Алексей Навальныйҙы иреккә сығарыу өсөн сығыш яһанылар. Несколько общественных деятелей из Башкирии выступили за освобождение политика Алексея Навального. Башҡортостандың бер нисә йәмғиәт эшмәкәре сәйәсмән Алексей Навальныйҙы иреккә сығарыу өсөн сығыш яһанылар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».